Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh untuk telur-telurku semua, mania dari Sabang sampai Merauke, bahkan di Nusantara ini dan saya di sini akan menjelaskan tentang manfaat kencur untuk burung perkutut supaya rajin manggung, rajin gacor, rajin gayur dan lain sebagainya. Nah, ini uh, video yang padat berisi dan bermanfaat khususnya untuk para pemula. Jadi apa saja manfaat kencur? Uh, simak video saya ini ya. Yang pertama adalah menghangatkan burung perkutut sehingga burung perkutut itu Tuh di musim hujan maupun di waktu musim yang tidak eh, apa menentu, seperti sekarang ini, pancar rupa seperti ini, jadi tetap eh, menghangatkan burung perkutut. Seperti burung perkutut ini, burung perkutut saya yang ini satu, dua, tiga, ini selalu saya rajin kasih kencur. Kasih kencur fungsinya untuk apa? Untuk eh, yang tadi menghangatkan perkutut yang kedua adalah menyehatkan. Nah ini yang menyehatkan pada burung perkutut, jadi burung perkutut tetap bugar, tetap sehat ya seperti ini burung berkutut eh, kalau sehat, burung berkutut kalaupun eh, dia itu rajin manggung rajin gajar dan tidak mudah sakit tidak mudah sakit ya ini untuk para pemula ini tip yang sangat bermanfaat kencur pemberian kencur itu bisa dipotong-potong kecil-kecil bisa diparut dan sarinya diteteskan ke paruh burung berkutut dan manfaat kencur yang ketiga ini ya perlu dikasih babi mencegah radang tenggorokan nah, jadi untuk eh, lendir di tenggorokan maupun di tembolok tidak terjadi radang dan akan e, mengeluarkan apa istilahnya lendir-lendir yang ada di tenggorokan, sama tembolok, bahkan di hidung burung berkutut. Seperti itu ya. E, jadi seperti ini. Dan yang keempat adalah menguatkan pernapasan. atau faktor cuaca atau perawatan juga. Pernapasan burung berkutut seperti ini, e, seperti ini kan burung berkututnya, pernapasan itu perlu ya. Apalagi untuk burung berkutut lomba yang e, notabene itu untuk lomba di gantang itu bisa 30 menit bahkan sampai eh, 60 menit bahkan sampai tidak 45 menit dan lain sebagainya jadi pernapasannya yang tadinya manggungnya pendek itu bisa menjadi panjang yang durasi manggungnya cuma sebentar jadi durasinya lama seperti itu ya paham ya sampai sini ya jadi seperti itu menguatkan pernapasan pada burung perkutut dan manfaat yang kelima menghilangkan lendir lendir yang ada dalam burung perkutut seperti ini itu akan hilang ya seperti ini lendir-lendir yang uh, di burung perkutut itu akan di dan menguatkan pita suara juga seperti itu dan yang keenam adalah menguatkan pita suara ya untuk burung berkutut, jadi burung berkutut yang tadinya itu tidak uh, malas bunyi itu uh, pita suara jadi jernih jadi kristal jadi apa ya garing dan lain sebagainya suara jadi jernih lah suaranya suara jadi kering mengkristal dan uh, ngelaras seperti itu dan yang ketujuh ketujuh ya ini mempercepat perkutut uh, gacor atau Burung perkutut itu birahinya cepat naik. Jadi burung perkutut birahinya cepat naik dengan uh, resep kencur ya, sumbak kencur yang tadi ya saya jelaskan ya. Jadi tip yang manfaat dan uh, tip yang padat jelas berisi langsung intinya. Jadi apa saja tadi? Mening menghangatkan perkutut, menyehatkan burung perkutut, mencegah radang tenggorokan dan menguatkan pernapasan, menghilangkan lendir burung perkutut, menguatkan pita suara mempercepat ataupun menaikkan birahi burung berkutut sehingga burung berkutut gacor, manggung, gair di kemudian hari lah seperti itu ya jadi uh, paham ya video-video uh, saya di sini simak dari awal sampai akhir supaya tidak gagal paham supaya kita bisa uh, mempraktekkan di rumah pokoknya di video kali ini ambil sisi positifnya posisi sisi negatifnya jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini ambil ulasan-ulasan yang baik dan buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini pokoknya untuk sedulur semua Uh, sehat selalu, banyak rezeki yang barokah yang berlimpah diberi kesuksesan selalu. Eh, uh, pokoknya salam rahayu, salam komania, salam persahabatan, salam silaturahmi, salam binika tinggal ikat, salam kekeluargaan, salam kuyuh rukun selalu. Dan tak lupa pula saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.